Þá komum við að 9. liða dagskrá, það eru reglur Akureyrarbæjar fjárhagsaðstoð, til máls tekur bæjarfulltrúi Andri Teitsson. Og seti ágættu bæjarfulltrúar, ég stend í ströngu við að fletta á milli skjáa í tölvunni minni og vona ég sé að finna rétta málið núna. Reglur Akureyrarbæjar fjárhagsaðstoð. Þetta er liður 3 í fundargerð velferðarráðs dagsettri 12. janúar 2026. Lagðar fram til afgreiðslu breytingar á reglum fjárhagsaðstoð Akureyrarbæjar. Aðalheiður Kristjánsdóttir lögfræðingur og Halldóra Kristín Hauksdóttir forstöðumaður sátu fundinn undir þessum lið. Velferðarráð samþykkir reglurnar fyrir sitt leyti og vísar þeim til afgreiðslu bæjarstjórnar. Og hérna ætla ég líka að fara örlítið inn í reglurnar og segja frá lagagrundvellinum sem er fyrir þessu. Það segir í 1. grein í reglunum: skylt að veita fjárhagsaðstoð til framfærslu einstaklinga og fjölskyldna sem ekki geta séð sér og sínum farborða án aðstoðar. Samanber 4. og 7. kafla laga félagsþjónustu sveitarfélaga nr. 40 frá 1991 með síðari breytingum. Og ég ætla að nefna hérna 2 eða 3 atriði viðbót. Í 2. grein er fjallað framfærslu skyldu. Fróðlegt að rifja það upp. Hverju manni er skylt að framfæra sjálfan sig, maka sinn og börn yngri en 18 ára. Samanber hjúskaparlög nr. 31 frá 1993, barnalög nr. 76 frá 2003 og 19. grein laga félagsþjónustu sveitarfélag nr. 40 1991. Og fólk sem í skráðri sambúð í þjóðskrá á sama rétt til fjárhagsaðstoðar og hjón. Svo ætlaði ég að segja frá því að það er viðbót við kaflan hér hverjir eiga rétt. Erlendum ríkisborgurum utan EES sem ekki eiga lögheimili í landinu skal aðeins veitt fjárhagsaðstoð í sérstökum tilvikum að höfðu samráði við ráðuneyti enda hafi áður verið leitað eftir aðstoð frá heimalandinu. Samanber 1. málsgrein 15. greinar laga félagsþjónustu sveitarfélaga. Við slíka ákvörðun skal fylgja reglum ráðuneytisins sem settar eru á grundvelli 15. greinar fyrrnefndra laga. Og loks ætla ég að segja frá því til fróðleiks að maður kemur fram í 11. grein að sem varðar fjallar eignir umsækjanda eða maka og þar er svona til áréttingar ný málsgrein sem að segir nokkurn veginn sama og var áður en aðeins skýrar. Ef umsækjandi, maki hans eða sambýlisaðili á eignir sem nýtast til framfærslu á hann ekki rétt á fjárhagsaðstoð. En þetta eru ítarlegar og góða reglur og margvíslegur réttur sem fólki er tryggður og ég held bara góða reglur í heildina. Takk. Bæjarfulltrúi Andri Teitsson, lokið máli sinu orðið laust sem enginn hefur hvað sér ljós þessi geta samþykkt. Það eru öll.